I fer mwan en tre gran plezir pour rezwenn ou pour nou bann nouvel sports. Bonswar e byenveni pour swiv. Ozordi se golf ki pou demar nou bann nouvel sports. Apre dezyenm lazournen tournwa golf MCB Seychelles ki pe fer Constance Lemuria Praslin, se Miguel Martin ki dan premye pozisyon avek mwen 10 pwen. Tandis ki dezyenm plas pe okipe par Ameriken Tom Lehman avek mwen 5 pwen. Dernyen zour sa tournwa pou fer demen, menm landrwa. An tou, i annan 32 zwer ki pe partisip dan sa konpetisyon golf avek diferan nasyonalite, parmi i annan Angle, Ameriken, Espanyol, Ostralyen, e osi byen ki zwer sorti Sid Afrik. Sa konpetisyon pe ganny zwe lo 54 trou, e la ler bann profesyonnel i al lo green, zot zwe par de. Zot pe zwe lo format ki bann profesyonnel i abitye, savedir sa ki tap mwens i ranport tournwa. Pour laplipar sa bann zwer, i zot premye vizit lo golf Constance Lemuria Praslin. James Kingston i sorti Sid Afrik e apre dezyenm lazournen i ti klase katriyenm. Being in Seychelles, yeah, it's been an absolute wonderful experience. It's a place that I've never visited before. You've heard so much about it. One of the top holiday destinations. Some of the most unbelievable beaches, friendly people, good and bad weather. Yeah, so we've had an unbelievable experience. Everybody has just been so courteous to us. It's been an absolute pleasure so far. We owe a lot to MCB that have put up the last two events, combining Mauritius and Seychelles, and to come and finish here in the Seychelles, like I say, it's late December, middle December, you know, everybody's got that holiday feeling, but it's just been an unbelievable place to come and finish the tour. So, would you say you're satisfied? Absolutely. You know, from the time that we arrived in Mahé, you know, everybody has just been courteous. Things work like clockwork to get us here by a small plane and the luggage by boat. Everything was taken out of our hands and just so amazingly well organized. So it's just been an unbelievable experience so far. Organizater sa tournwa i dir ki konpare avek premye zour kot letan pa ti dan zot faver, ozordi Sanmdi i annan sa letan ideal pour en konpetisyon golf. Parey yer, nou sipoze demare depi 10 er bomaten. Nou'n delay de fwa game, me selman alafen nou'n nobou konmanse 2 er 45, premye group. Prezan, vi ki parey ti annan 32 zot, nou'n bezwen fer de depar anmenmtan. Konmsi nou'n servi trou nimero 6 ek trou nimero 1, pour nou kapab fer toulede tim pe konmans menm ler, pour zot kapab fini avan 6 er, 6 er edmi, akoz apre fer nwanr, konmsi pour zot pa pou ganny sans war boul. Selman yer lo round 1, nou'n bezwen konmans tournwa lo zis 12 trou, akoz sa sis dernyen trou, vi ki nou'n ganny bokou lapli. Zis pour rezon sekirite zwer, nou pa'n anvi zot ganny okenn dimal, si pou al glise avek buggy, etsetera. Selman la bomaten nou'n ganny en bon lazournen, mon kapab dir, depi in konmanse. Soley, pour lemoman, fingers crossed, i kapab reste ziska tournwa demen. Pour lemoman, yer lafen lazournen, ti annan Ameriken Tom Lehman ki ti pe lead apre mwen 3. Apre ti annan Espanyol Rafael ki ti segon avek mwen 2. La ozordi, Rafael, apre 12 trou la, Rafael pe lead avek mwen 8. E Lehman i segon avek mwen 3. Apre i annan en Sid Afriken, James Kingston, li osi ki'n join second place. Savedir la ou trouve pour dir konmsi skor i bokou mye ki yer, parski letan osi i mye. Parey ek sa divan ki pe soufle ozordi, i pou fer sa dernyen sis trou en pti gin pli difisil, akoz parey nou'n remarke, sirtou bann premye group ki'n fini pase, ou remarke pour dir skor pa tro bon. Savedir, it's up to the zwer li menm li, ki mannyer pou tackle, ki stratezi pou servi pour li tackle sa sis trou. Akoz ek sa divan i fer bokou lefe la. Apre sa dezyenm lazournen, Espanyol Miguel Martin i dan premye pozisyon avek mwen 10 pwen. E bann organizater in dir ki zot tre satisfe avek deroulman sa konpetisyon ziska prezan. Zot in osi dir ki zot enpresyonnen avek kalite fasilite ki Sesel i annan an se ki konsern organiz bann konpetisyon golf o nivo. C'est toujours très facile d'être au paradis comme aux Seychelles et on est absolument ravis d'être ici. Ça a pris énormément de préparation avec beaucoup, beaucoup de gens. Tous nos amis de Constance Lemuria, de MCB et du Seychelles Tourist Board nous a énormément aidés pour pouvoir monter ce tournoi extraordinaire. Et nous sommes rentrés dans le deuxième journée. Alors, en gros, comment est-ce que vous allez décrire le déroulement du tournoi ? C'est la première fois qu'on a un Tour Championship de 2 semaines. On a été à Mauritius la semaine dernière pour la première semaine, mais de pouvoir continuer et avoir un climax au sommet de notre calendrier aux Seychelles, à Constance Lemuria, c'est vraiment extraordinaire. Et le champion de toute la saison, ça c'est déjà connu, Paul Broadhurst, mais demain pour ce tournoi, il y a peut-être une dizaine, une douzaine de joueurs qui sont capables de gagner et ça va nous donner une tension immense demain. Nou vwar foutbol aprezan, nou vwar rezilta bann match Lig SEPL Premye Divizyon ki'n zwe ozordi. Dabor lo La Digue, La Passe i bat Northern Dynamo 3 gol lo 2. Tandis ki dan Stad Amitié Praslin, Light Stars i fer viktwar 6-0 lo Revengers. E lo Stad Linite, Saint-Louis ranport son match kont The Lions 4 gol lo 1. Aksyon foutbol Premye Divizyon pou kontinyen demen avek ankor en match, 4 er dan Stad Amitié Praslin, Côte d'Or pou zwe kont Anse Réunion. Mon kontinyen nouvel sport avek lapes, se Antoine Hoareau ek lekip Fins ki'n fini meyer an zeneral dan bann konpetisyon organize par Seychelles Sports Fishing Club, SSFC. Hoareau i ankor enn fwa fini konman meyer skipper e Team Fins konman meyer lekip. Zot ti resevwar zot pri resaman dan gala SSFC ki ti osi annan prezantasyon pri pour dernyen tournwa organize sa lannen. Big Game Classic ti dernyen konpetisyon organize sa lannen par Seychelles Sports Fishing Club, SSFC, e kot zot seremoni prezantasyon pri ti annan trofe pour diferan kategori pwason, parey bekin, ton ledan e ton zonn, osi byen ki dorad, e pour bann pli gro pwason, kingfish ti enn, e la sa tit ti ranporte par Team Sexy avek enn ki ti pez 19.1 kilo. Lekip anba non Not Guilty, li ti pran pri pour plis pwen pour sailfish, zot ti annan enn ki ti donn zot 100 pwen. Dezyenm an zeneral dan sa tournwa Big Game Classic ti lekip 9G ki fini avek 357.32 pwen. Tandis ki gran venker sa dernyen tournwa ti lekip Fins ki zot i fini avek 956 pwen. Dezyenm group pri ti dan Lig Konservasyon finanse par Grand Case. Pour bann skipper rekreasyonnel, sa tit ti ranporte par Adam Ogden. Patron bann bato charter ti ranporte par Randy Bradley. Meyer zenn dan sa kategori ti al pour Kamal Jean-Baptiste e meyer konpetiter fanm ti Emeline Valiente. E apre kategori Demersal Conservation League finanse par SFA, tit pour meyer patron ti al pour Pascal Banane, tandis ki meyer konpetiter sa kategori ti ranporte par Faisal Suleiman. San dout pli gro pri, sa enn ki donnen pour meyer skipper ki zot osi zot annan en lig avek pwen akimile okour en lannen. Dan trwazyenm plas ti Charles Mazorki, Randy Bradley dezyenm, e se en non tre popiler, Antoine Hoareau, ki ranport sa tit pour en katriyenm fwa dan 5 an. Lannen pase mon ti perdi, mon ti sorti dezyenm, e mon dir sa lannen konmkwa ki mon bezwen repran mon lakoup. Rekoup mon lakoup back, akoz mon ti kapab pran dan sis konpetisyon konmsi ki'n fer, ti annan enn mon pa ti dan Sesel. E si mon ti antre dan lig, mon ti pou still gannyen, savedir pou fer mon senk dan sis. Eski lannen prosenn ou pou partisip ankor? Wi, byensir, lannen prosenn mon all out la. Mon sorti dezyenm dan, pour mon tim, be la mon pe al la. Me ou kapab ekrir, ou le dir, dife anba talon la, mon pe al fer zot travay la, montre zot ki, fodre zot achieve sa ki mon'n achieve la. Menm zot, zot in fer mwan ariv kot mon ete, wi, mon remersye zot en kantite, me selman la nou pe al travay pli for pour nou pran tou sa ki nou merite gannyen. E lo kote lekip pour akimil plis pwen sa lannen, sa ti al pour Fins, ki fini avek 430 pwen, zot fini devan 9G e Island Star ki ti fini egal dezyenm, tandis ki Paula li ti termin dan trwazyenm pozisyon. The tournament season was very good for us. We were lucky and were consistent. We came in first twice, second twice, and then in fourth place twice. So we had a very good year and we came out on top. We won, and we won the last tournament with three released marlin. Captain Perry here and the crew did a fantastic job, so we're very happy. We've been fishing now three, four tournaments together, and, you know, the more you fish together, the better you work as a team. So hopefully we can have the same results next year. Pour Seychelles Sports Fishing Club, sa lannen in enn kot zot in ankor akonpli bokou, sirtou avek bann konpetiter ki pe vin pli azour avek bann lareg e regilasyon ki demande dan konpetisyon lapes. As we continue to see our guys improve, it's gonna help the charter boat, the tourists that are coming in. You get approval on the fish that they're gonna catch. Also, we've had a lot of approval on the conservation, tag and release of the billfish. So I'd say it's promising. We're seeing, it's baby steps, but every once in a while you see a giant step, and that's why both myself and Tarek stay in this, is because we see improvement in our guys, and they accept the rules that we give them. Also, the rules are there for a reason, but they're there to improve people as well. E pour lannen prosenn, lankourazman i pour lezot kategori bato vin pran par dan bann konpetisyon. SSFC pe osi azout en setyenm konpetisyon lo zot kalandriye, sa enn i pour en tournwa enternasyonal. Sa setyenm tournwa ki nou'n entrodwir, i Indian Ocean Marlin Cup. I en tournwa ki pou baze Sesel. However, bann bato ki pran par, i tou bann bato dan Losean Endyen. So, dan bann bato ki dan diferan time zone, sorti Ostrali ziska Sid Afrik, pou pran par, e zot annan en serten ler pou konmans lapes e arete. And then i kontinyen pou, obviously, 12 er. E apre nou pou konnen lekel winner. 2018 in byen pase pour nou. An term bato ki'n pran par dan nou tournwa, obviously nou anvi en pe plis bato ki pran par dan tournwa zis pour montre ki nou annan pour sport fishing dan Sesel. So, nou pe esey ankouraz bann pti bato, bann lot bato ki pa'n pran par dan nou tournwa pour vini. So, e nou pe esey amann nou bann lalwa pour fer sa. Dan beach soccer, final tournwa pour Lakoup Federasyon pou ant Equator ek One Stone. Dan semifinal ozordi, One Stone i fer viktwar 5-3 lo MLUH, tandis ki Equator li ti bezwen penalti pour li fer viktwar 3-1 lo Real Maldives. Skor apre letan normal ek prolongasyon ti egal 7 partou ant sa de lekip. E se la osi ki mon pou kit ou, me antretan mon a dir ou pas en bon wikenn.